panjai kitai. Nyalai baka selama peninga mayuh aku dulu meri selamat gerai nyamai ngagai kita selamat kitai betemu baru ninga ke tampung cherita Empulu ke sekali tu aku deka berengkah nampung iya ari tusun ti ke 114. Jalai ku arap ka kita kenang sigi rindu ka program ngingat tuai tu diatu sama bela udah jenuh deka mending ka tusun iya ka sekali tu. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah mending ka sida tiga Nibong, Lansam enggau Ubau benung kiruh Nanchang babi belang bengeli tunggal iya ke ulih lancham uhh ulih lansam enggau siku jelu makup tauka jelu beruang mega ke dibanchak ubau. Nyadi jelu dua iku nya ditanchang sida iya ngena randau belum enggau wi ngagai urat kawi ke bisi ayan ba tebing apan nya dia. Tak sebuti sempat sida iya nemu ka pengawa ke nanchang babi nya tadi. Dia di hari tadi nyuna temu tunga agi nyu munyi ka deruruk pak pemangat hari nya ujan. Meda baka nya dia sida tiga lalu bukai guai. Niki ke pantai lalu nukung ba pun kawi nya tadi nganti hari ke teduh. Enti teduh enda ke teduh. Anang ke teduh. Nya baka ke balat agi hari ke ujan nya tadi. Ba pemalat ujan nya tadi dia utai nyuna entu dep peda dalam kampung. Enti sida tiga teduh enda ga teduh. Anang ke deka teduh nyau ngasuh ujan nya munyi ke balat agi. Nya meh sida tiga nya ku cherita ukai semina memuyur basah laban ujan. Tang meh nyu basah jempuk sekali. Apu perai kitai tiga tu gasak ke ujan te bangat malam-malam tu. Enda kala umur ku tu nemu ujan bangat ngemalat tu. Pia ku tudah ubau sebana bejaku. Eeh anang guai madah kediri mati unggal mali nyebut utai munyi nya dalam kampung tu. Kitai anak laki enda tau enda kering napi utai ke ngachau kitai. Pia ku Lansam nyaut Ubau. Nya munggal laban kena kala kena ku utai bansa tu deh. Nya alai jaku tu ke munyi tu. Ujan nama ujan apa bangat ngemalat tu. Ku tudah tuai agi bejaku mut mumut sambil murus mua iya ke sigi udah jempuk. Laban ujan. Aku sekali suba unggah da menua kami din kena bansa utai beketu ujan balat beketu. Kami suba beketu meh ujan tak naka iya malat malat kudei. Kami benung begiga maya nya bisi lima iku kami sebuat. Siku babi udah ulih kami. Engkah ba kerangan laban ke deka dep peruti ku jaku. Enda nyadang hari ke tak bangat nyungit ngemalat nya ujan. Tang tanda meh mukai enda deh sadang sekali kali wang peda tak datai ke nubah tunggal. Ukai anchi-anchi ku deh mesai. Kami sebuat enda sempat terari kediri. Tak datai meh ai ari ulu ku deh enda nemu agi ukai semina ai ke ngulu. Ngerujuk utai ke pansa iya. Tang enggau apat-apat enggau reba-reba ku deh enggau. Kami lima muti ulih ngerari kediri ngagai tanah tinggi. Kereban kami ke sebelah kerangan tebing ai enggau langkau ba dunju kami ke digaga alai kami ngenduh ke diri ku jaku. Ni iya ku dih. Lesap magang unggal nyin anyut tengelam da taban kayu. Ku Lansam becherita ngagai Ubau seduai Nibong. Maya hari ke ujan nya. Jaku Lansam muti ke ulih dinga laban auh ujan nya tadi bangat balat. Bah ni babi kita tadi dungga pia ku bau nanya Lansam. Lansam lalu ngentun bulu mata iya nemu kita reti nya. Ni iya unggal. Anang agi babi kira ke mit mimit ari kisar ida kayu punggu batang ambih meh da taban kai nasit kami sebuat sikar magang lalu jampat rari ngagai tanah tinggi ku deh. Pia ku tudah lansam cherita maya sida iya ke kena tuju bah tunggal ba menua sida iya suba maya sida iya pekika. Bah. Nama kebuah nya bangat ngemalat nya tadi baka nya tunggal. Ku tudah ubau. Bedau sempat lansam nyaut ubau. Dia nyebung ne nyaut dulu. Nya meh ke kumbai orang nya tadi bah tunggal unggal. Bah tunggal tu enda temu. Kitai enda nemu ni maya iya datai. Tu negi sigi nadai utai bukai tu asai sepi aku sigi datai bah tunggal ari ulu sungai biru tu ngerujuk kitai kili kitu. Pia ku nibung jaku. Apu berasai babi enggau makup nya tunggal. Ti bah tunggal tu datai negi munyi kudi nya pia ku tudah ubau ke. Nyu bisi pengirau gamal tudah tuai. Dagu iya nyu berengkah ke gutak ne laban ujan nya nyangka nyu berengkah chelap meh tudah tuai ke ni laban ke nyu udah jempuk. Kira lebih sebatang ruku meh ujan nya ke udah labuh tadi. Dia sida tak ninga utai nyu beguntam berauh datai ari ulu Sungai Biru nya. Nibung lalu merening seduai iya. Nya bah tunggal meh iya unggal datai ari ulu nyin. Kitai tiga anak anak sedia unggal ku Nibung bejaku. Nai sedia baka ni nya unggal kada nya ulih seliah ka kitai nya sayau babi enggau makup nya unggal ku bau ga. Enda beketu kitai tiga ne ti. Enti bah nya tak besai penapat enda ulih seliah ka kati ku enggau deh. Tang kitai nya tak ngidup kediri meh ngidup ke nyawa kitai aja negi. Ti babi enggau makup nya tak putus tali da teruju bah nya enda meh nemu enggau iya. Anyut meh iya. Pegila lusa kitai ngiga iya. Nyin dili sungai din engka ngicha nya bisi panggai. Tang enti ai nya enda entu besai lalu ulih laban kitai. Kitai tiga sama besaup ngetan kerandau belum enggau wi ke dikena kitai nanchang jelu dua iku nya tadi nitihka penganyut ai kili kin datai ke kitai nya nyau datai ba penaik kitai. Pia ku Nibong bejaku. Lansam serai ubau enda munyi ninga penemu nibung nya tadi. Utai ke beguntam datai ari ulu nya majak semak sesemak. Munyi utai nya sigi temu munyi ai nya anyut ngili Sungai Biru. Udah ke bejaku nya tadi dia nibung alung kecit ke atas mimit ngagai tanah enda entu jauh ari sida tiga ke bediri nya. Seduai enda nemu nama utai ke deka dikereja nibung iya engkechit ke. Sereta iya umbas penyauh ari seduai nya tadi dia nibung lalu ngetu sereta lalu besampi niri ke jari iya ngelaban ujan ti. Ooh ni di Bungai Nuing ke nulung mandung ngemata nyaga kami tu. Datai dek kitu lalu ngerara ujan ke labuh nya ngambi ke iya ngetu lalu badu. Kami sayau ke babi enggau makup ke udah ulih nya enggai ke tak rarat tenggelam da taban ke ai nya lagi. Pia ku Sampi Nibong. Udah nya. Iya perlu mulai kediri baru ngagai endur sida tiga ke ngenduh semak pun kawi ba tebing sepan nya tadi uhh tebing apan nya tadi. Udah nya dinga kenu munyi ai datai ari ulu ukai meh main penginggar naban ka arus iya ke bendar nya tadi endang muak ari seberai nyin laban ne sungai biru iya kalai apan nya tadi. Sigi arus sungai ke amat nya ukai ba apan nya nyin ngimbai apan nya muak ari seberai nyin. Nyadi apan nya ba tanah baruh muak ari kanan mudik sungai nya. Nya alai bah tunggal nya mangka ari ulu nyin nang te nelusur sungai nya tang taja pia laban iya ke besai endar sereta deras dia dipangka iya nya tadi lalu masuk ngagai apan. Tang sekejap mata ku cherita peda kenu apan nya pen lalu ampuh lalu penuh. Nyau baka ke disepu pemalat ai datai ari ulu. Nyadi maya nya taja pan hari agi majak ujan. Tang nyuna tentu balat iga nyu bisi endur ari nya tadi. Ai ke bah nya tadi pan agi majak ga. Tang nyuna tentu balat iga deras apan enggau tebing sungai nya tadi udah ampuh magang. Ai nadai entu balat iga datai ari ulu. Agi meh bisi tang meh enda baka keterubah iya tadi, terubah iya mangka datai tadi. Meda ujan tadi nyau baka ke deka teduh dia deh nibung lalu bejaku ngan seduai iya enda uji jenguk babi enggau makok ke ditanchang kitai nya tadi agi bisi ayan dia nya. Kada ne nyau anyut taban kai deras kili kin. Dia ku Nibong bejaku. Ninga Nibong munyi nya, dia Ubau seduai Lansam lalu terjun ngagai ai iya ke benung bah ngampuh ke apan nya tadi. Taja pan apan nya ampuh kira ke tuntun punggung tang ai enda entu deras iga ba apan nya. Ai nya tebal agi iya nya tadi nitihka arus Sungai Biru nya ari seberai nya. Sereta seduai iya udah terjun datai ba ai, dia seduai iya meda babi enggau makup nya sama bedau lekat ba tanchang seduai iya tang seduai iya nyau ngimbai tebing laban ke udah diteruju ai nya tadi. Meda seduai iya udah bejalai ngelaban ai ba pan nya tadi dia nibung lalu nyapa baru ari endur iya ke bediri ba tebing. Agi bedau dia babi enggau makup nyunggang pia ku nibung ngangau ari tebing. Bedau bedau tang urat kawi ke alai kitai nanchang ka seduai nya inya baka kereka patah pia ku bau nyaut. Ari maya nya agi mengkang ujan tang nyunda entu balat baka ke mula tadi. Dia nibung. Lalu ninga Bungai Nuing bejaku betelai ba pending iya. Baka tau ngagai Nibong. Kada kai sungai nya benung ampuh tebing dia. Babi ngemakup nya lalu perarat kili ai nya belubah-lubah. Ti enda pia pedis kita mai seduai nya datai di rumah din. Pia ke Bungai Nuing bejaku enggau Nibong ke bediri ba pantai sungai pun kawi nya tadi. Pedis enda ramai ngan agi. Kada enda tengelam nya deh. Udah ga ai nya deras amat ku Nibong nyaut Bungai Nuing. Enda ga tengelam Nibong. Dulu sungai Biru tu aja ari ke ujan. Ai kanyut bah tunggal tu nangka Sungai Engkaras. Nyau datai ba Sungai Engkaras, nyamai kita narit babi enggau makup nya kili kin nyentuk ke datai ba penai kita din agi. Datai din agi, Lansam laban iya ke bulih babi nya, iya ngasuh muntas lalu midang babi nya. Lalu pia ga makup nya enda tau enda diperuti ubau. Taring babi tunggal iya ke ngelung ke menua nya sigi empu lansam nya ngambi ke kena nambah ke kereban ke dikembuan iya ngidup diri ila. Nyadi ngi ubau. Bisi utai temu iya dalam tubuh tauka perut makup nya. Kasih ke iya meh lalu nadai ngala utai da kembuan kena idup. Pia ku Bungai Nuing nelai nibung ka bediri ba tebing sungai nya tadi. Udah abis jaku Bungai Nuing nya tadi dia hari lalu badu ujan. Tak tekelap ngetu baka api ke padam ditanjah ai. Taja pia ai endang agi besai majak deras Sungai Biru nya tadi nyamah ai. Nibung lalu terjun ari tebing apan nya. Tadi lalu begui guai kenu iya mansang ngagai seruai ke bediri semak babi enggau makup nya tadi. Bah kari kada ari ke nyung ngetu ujan lalu ai agi deras anyut. Mupuk kitai tiga nganyut ke babi nya enggau makup nya belubah-lubah nengah ai sungai nya kili kin. Tali ti kena nanchang seduai nya megai manah-manah ka enggai ke tebelusut ari jari seduai. Pia ku Nibong bejaku ngajar seduai iya. Kada enda tengelam nya negi unggal pedis enda ngetan ka ti nyau tengelam ti ti nyau melepu baka lampung pekalung nya mai meh. Pia ku tudah ubau ga nyaut Nibong. Eii enti ita tengelam negi selam ku unggal. Enda ai sungai nya dalam deh. Mina iya deras aja. Ku Nibong nimbal Ubau. Ubau lalu enda munyi. Iya sigi berunding dalam ati iya dian deh. Babi enggau makup nya sigi pedis nganyut ke nya kili kin. Umas iya penyauh sungai Engkaras ari endur sida ke bediri dia. Nyadi lansam nadai tentu mayuh jaku orang lelaki nya enda tentu munyi. Ai ke ba apan nya nyau berupai surut laban hari nyau badu ujan. Meda baka nya dia deh lansam kena bebebah iya lalu nyintak duku iya lalu ngetas tanchang babi iya ke ba urat kawi nya tadi. Nya udah ku enggau. Enggai nyadi da enti lama tu. Peda seduai ai tu nyudah nangka patung diatu surut. Tadi tinggi ari punggung kitai ah. Enda lama da kada ne rangkai apan tu negi ne. Pia tudah lansam. Mulut bejaku jari lalu narit babi ke mengeli tunggal nya tadi nitihka pengerarat ai ngagai batang sungai biru da baruh din. Nya meh nibung seduai ubau sama pening pangan diri meda lansam ke megai tali babi nitihka pengerarat ai nya tadi. Babi nya taja iya besai sereta ngemu tang enda tengelam ba ai ke agi deras anyut nya tadi. Nya enggau lansam da mupuk ah. Mupuk ngaku enggai ka ai tu nyau langkang lagi. Pia ku tudah bau bejaku enggau nibung. Mupuk enggau nitih ku enggau lansam nyin. Pia ku nibung nyaut iya. Aku negi nengah tebing mata ku seduai. Pia ku nibung bejaku. Udah nya ubau lalu ngetas tali ke kena iya nanchang makup nya tadi. Udah nya iya perlu megai tanchang makup kedua-dua jari enggai ke tak tebelengka te. Maya nya lansam sigi udah datai ba utai ke begerugu senentang penurun sida ba pun keladan. Enda enda nemu agi ai ba endur nya. Nyau buur-buur laban ai sungai biru nya tadi nyau nyadi wong. Laban pangka bah tunggal nya tadi ari ulu. Ka bebuya irau sereta nangi lansam datai dia ngetan ke tali wi enggau randau belum ke kena nanchang babi nya tadi. Ai ke babi nya enda ulih tan ke iya lalu kena insap ai iya ke bisi bebuli ba endur nya. Tang nyamai mimit babi ke danyut ke iya nya tadi endang enda tengelam. Heran endar ati lansa meda babi nya tak melepung deh. Nyu baka guni ke disi ngena taya ku jaku orang tu eh. Taja pan utai nya dipeda iya nyelai tang agi ga tudah lansam tu irau sereta nangi. Iya lalu narit babi nya tebing ngagai ai kena entu deras. Malik iya kulu dia iya meda tudah ubau benung ke kusil ngetan ke makup ari tebing. Iya enggai ngasuh makup nya anyut ari tengah ai laban ai nya agi deras endar. Nyadi nibung ke bejalai nebing sungai ngemataka seduai ari pantai enda memunyi. Diperati ke anak ke seduai nya tentu tusah ga nganyut ke babi enggau makup tauka beruang nya tadi. Dini nya deka nyengala tusah tauka pedis. Antu ke nulung seduai iya deh. Ti nunda ke iya dini kitai nemu babi enggau makup nya tak melepu baka punggu anyut nitih ke ai nya kili kin. Iya. Ungal keti deh bisi utai nekul seduai ku Lansam nyapa ari iya ke bediri ba tebing sungai nya tadi. Ngetan ke tali belum ke kena nanchang babi belang tadi. Nadai enggau nadai ulih ku nganyut ke tu nengah ai tu. Pia ke tudah ubau nya mun. Pia meh nya ti pia. Jimat enggau mupuk tua pia ku Lansam ngangau ke iya. Ai ba endur nya endang deras amat. Sungai Biru nya lalu bedau berupai surut dia. Hari agi balat ba mua tang ujan udah padu. Seruai iya sama irau hari tak ngungkat baru lagi ujan balat baka ke udah tadi. Ubau ke nganyut ke makup nyu datai ba lansam dia. Meda baka nya lansam lalu ngirit babi iya ngagai ai. Ke deras ba lubok nya tadi iya perlu ngeju ke babi nya ke tengah ai. Babi pan lalu labuh ke baruh lalu naban ke lansam laban ne jari lansam tu mengkang megai tali belum enggau ui ke kena nanchang babi nya tadi. Nama deh tak Lalu labuh meh babi enggau lansam-lansam ke baruh kin kena sintak bebuli ba tengah wong nya tadi. Tepeda ke lansam nya udah tengelam ba lubok da baruh din dia tudah ubau nyebut bengir gamal iya weh. Jari iya agi megai tanchang makup. Tang enda memukai dia deh ubau tang asai kediri asai ke bisi orang ngeju ke belakang iya. Nadai iya meda nibung bediri dia. Uhh ubau perlu labuh ke baruh jari iya lalu tetarit ke makup laban tali makup nya tadi agi mengkang dipegai iya berari. Nama deh nyau baka lansam tadi ga tudah ubau lalu labuh ke baruh da taban kai wong nya. Tanyau pejam chelak meh tudah ubau terengkah ba din ba baruh wong din weh. Nasit ba wong nya nadai apat utai bukai lekat dia. Sepi iya kaki iya nyudah tai ba baruh wong din eh terengkah ke tanah din. Kala nya iya ngasai kediri tak asai ke bisi orang narit iya pansut ke atas. Udah pansut mua iya ba ai sungai nya tadi baru iya nemu diri empu idup. Dia iya meda nyudah nya tadi nama tu iya nya ngechul pansut baru ari dalam ai ari wong nya tadi laban ne bai makup nya penyuh pansut nyau melepu. Engka ne nya nyu narit iya ke atas. Nya meh ke narit iya nya tadi ku jerita laban ke iya pansut ke atas. Iya lalu ninga nyawa Lansam ngangau ku iya. Kati meh agi idup deh? Ku Lansam benung bediri ba tebing agi megai tanchang babi enti. Agi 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 ku tudah ubau nyau seseput sambil narit makup nya semak ngagai Lansam. Nibung lalu nilik seduai iya ari tebing. Kasih uma sinu iya nya beratika pemedis seduai iya ke ngundurka babi enggau makup iya ke ulih seduai nya tadi. Ya, nya alai ba tusun cherita empuru kitai ke sekali tu aku mai kitai sama ngetu ditu au ngambika kitai nya belelak dulu meh. Kira ke nyu baka lansam enggau ubau kitai tu tadi seruai nya bendar amat narit babi enggau makup kuliah seruai iya nya nya alai kitai taja nadai utai tarit tang kitai ngetu neh lelah aku tu lelak metu angat ne bilik kalai ku ngerikod tu nyau peluh peluh aku tu ditu. Nadai ngachau laban aku kasih kita ka ninga tampung jerita tu kujung agi. Ah ngetu dulu kitai au. Bye bye. Tabi. Bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi cuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah, ganti jangka kawi, cari lebong batiak, ganti lebong petani, padam bulan ganti matahari, cah kawah ganti kuali, parai sedak ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka, nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala.